14 and yuh look so rough as yuh as big, man, yuh can get gunshot. Well, all yuh, mi nuh care if yuh a 9. Gunshot inna yuh bloodclaat. Let's go. Man sound like a waste man. A Sav-la-Mar fool come from, yuh know, a lie. No. Nuh deal with country badness. Mi live close to yuh, motherfucker. Yuh see? Yuh nah run di file. And yuh seh yuh a killer. Mi never tell yuh dat. Mi look pon di video. Hold on, mi look pon di video wid di yellow tape skull. Now look pon dis now. Yuh can tell mi seh a youth weh a do badness, unless, look how di, memba, yuh know, if man can enter through di front, yuh know. When yuh look through di back, weh yuh see? Nuh big open road dat yuh a look pon when yuh see, look through di back. Yeah, dog. Big open road, Charlie. Big open road, bredda. So di man cyaan a do badness and a go lef him. Look, yuh know, bredda, di man dem come through a gate, yuh know. If dem come through a gate, right, and then go through di gate, and then open road dat yuh a see, weh dat mean? Dat mean seh di man coulda come from behind. That's exactly my point, boy. Man coulda come from behind too. Yo, a him, bredda, a him deh inna black shirt and di blue shorts, bredda. A him deh pon Radam. Him deh pon Radam. Sniper, what it? CC, put it up on big box. Mi a beg unu, please, yo, mi soon circle back. Yo, Escobar, mi accept it now, dog. Yo, mi soon circle back, yeah, dog. Oh, man. Put Sniper pon big screen, dog. Mi follow yuh, mi follow yuh, yuh know. Yo, host, put Sniper pon big screen. Put Sniper pon big screen. Alpha. Sniper, don't show yuh face, killer. Sniper, don't show yuh face, bro, G. Gone. CC, yuh can do it. No. Not moderator. Yeah. But yuh can do it as long as yuh have moderator. Weh Sniper deh? Let mi see if mi can go find him. That is it. See deh. A him inna black shirt and di blue shorts. If yuh watch back di video. Oh, who dat? A nuh yuh dat? Yeah, bredda. Dat picture dat deh, Jaja. I listen, a video. Yo, look how di man fall up, bredda. Out a video. Dog, yuh nuh see seh a sidewalk dat yuh a look pon, a out a next side. No, no, that's too fucking sad, bro. A sidewalk dat, yuh know. So if a man come through di front gate and yuh a run, yuh charge a mek him exit and yuh a mek him exit out a one next part a road. Dat mean seh we, nah, yuh nah do no badness, bro. A bad mind and envy, bro. Somebody see di youth a rise and put two and two together, dog. No, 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 seh nuff people dead through envy. A nuh lie. Nah, bro. Yuh nah go, watch on a big man level, bro. Impact, yuh nah go do badness. And look how it look. Imagine, yuh know, yuh get beaten at di front. And yuh tell mi seh di back a open road. Sometimes yuh haffi watch out fi badness, yuh know. Hold on, dat mean seh man dem can come from di back instead a di front too. Dat mean yuh nah do a man bullet, no. Bredda. Nah, dem nah do no sanction, yuh know. That's a sidewalk. 411. Weh yuh seh mek sense, memba seh, yuh know, bredda. When bad man a come fi yuh, yuh know, bredda, dem a come smart. Dem nah mek, dem nah come fi yuh safe. Yeah. Man, yuh look pon dat, yuh look pon dat, yuh know seh di youth nah do no badness, bro. No, man, nah do no badness, man. Cause mi can tell yuh, bro, yuh nah. Right now, I bet yuh seh, I bet yuh seh, yuh nuh hear seh dem find no gun wid him or whatever, I bet yuh. Dem nah go find dat, bro, because first thing, find dat one. Bro, so mi a ask now, big man, di whole a wi deh pon di live, I seh now, right? Seh Elbow a done, seh Elbow a done, right? Now, unu a go mek man come pon di ends come shot it down? Yuh crazy. Look how much a wi deh yah so now. Di whole a wi haffi talk and communicate. If him a bad bwoy, dog, as a Skull deh seh, if him a bad bwoy, dog, him did haffi have couple killer round him, dog. Yo, it look like a road, pon di road di man run go, bredda. And if you, but mi a show, man feel like him safe, dog. Bro, seh if yuh a go pon, but mi a show yuh now, if yuh a run go pon a road and a man push through, a front way dem enter from, yuh know. So if road deh deh so, dat mean seh road deh in front a yuh. A nuh one yard dis in front a yuh then, bredda. Yeah, dog, play set up though, mi father. Yuh see, either way yuh tek it, a more than one entrance or exit. Yuh see road, yuh see back a yuh. Yuh way weh yuh see friend go one more road deh so too, yuh know. Mi see it. It sound like which part, yuh see which part man dem come through. Pon next entrance deh so too, yuh know, bro. Yuh see mi? Yeah, man, a tremble to bumboclaat. Feel it, bro. Mi tell yuh seh mi feel it, yuh know, 'cause yuh know what? A di hungry youth keep di game plain and straight. Bro, I'm sure of this, bro. Nah, it's a yo, like a this, bro. Dog destined for greatness, yuh know, but di man nuh listen, dog. Reach day, yuh know, seh killer watch, yuh know, man. Memba we active, yuh know, bro. Nuff bwoy nuh like we, yuh know, bro. Money a mek, yuh know, bwoy, gyal a get fuck, yuh know, my friend, hold down yuh head, nuh, dog. Yo, we nuh listen, bro. No, listen, dog. Bredda, to mi, bro G, to mi, bro G, any man weh inna badness, bredda, nuh come pon no social media, bredda. That's how mi see it. It a pray, bro. God, watch, I'm sure yuh a pray, bro. I'm leave deh there, mi can tell yuh book so it go. Nothing more dat, 'cause yuh know weh going on, bro, inna yuh life, yuh know, dog. Yuh know, yuh nuh put yuh face pon di media, yuh know, bro. So yuh tell mi now, bro. How yuh a go know seh, yo, mi have enemies weh lick mi butt, bro? Bwoy weh nuh like mi charge fi nothing at all too. And mi a go deh pon live wid mi location, bro. Bredda, weh people nuh understand, yuh know, dog, yuh see TikTok, bredda, one a di most informerest fucking social media there is, yuh know, bredda. TikTok tell yuh, show it. Bredda, if a man share a video or whatever, bredda, and yuh go view it, TikTok a know seh, yo, a yuh view it. Bro, bro, if yuh go pon a man page, TikTok, no, I'm sure yuh a think to dat. Seh, none a dem, bro. Go on, talk, bro. Mi seh, none a dem, bro. None a dem a some different type a youth, bro, weh know streets, real streets, dog. Yuh know what fi do and what not fi do, yuh see it? Bro, mi tell yuh something. Enough time mi go all place and mi tek all picture a some place, and dat place dat nah post till tomorrow. Yeah, till mi lef deh so, bro, brawling, man. Yuh see mi? Mi see people, mi seh, yo, yuh know seh mi a reach out a so? Mi seh, yeah, man, mi too forward. Yuh see mi? Yeah, man. Yo, bredda, mi a tell yuh, bredda, bredda, yo, bredda, mi a tell yuh. God give yuh life, bro. Bredda, God give yuh life, bro. Bredda, mi a tell yuh dis, bro G. Yuh see social media, dog. If yuh nuh, yo, bredda, if yuh inna badness like mi seh, bredda, nuh post it. Like how one a di dog dem seh bout Destiny, Destiny, mi tell yuh something, bro. Destiny a really work some, friend. Yuh hear dat, bro? And mi a tell yuh dis, a one gunshot mi get inna mi back, yo. Dat bullet come up inna mi neck. Yuh hear dat? And come latch under mi jaw, crush three a di bone dem inna mi neck. Mean Hot Skull himself is back. What yuh mean, bro? Yuh see mi? Latch under mi neck. Latch under mi neck. Dawg, just see picture, dawg. Dawg get a headshot to charge. Three headshot man get, bro. Dawg get headshot, bro. Man a flash out. Dawg, when mi tell yuh, Naya drop him guard, bro. When mi tell yuh why mi seh dawg drop him guard again, bro. Yuh know seh dawg did so comfortable pon him life, don't it? Now man, did have whole heap a bloodclaat friend a check in, a pull him gate a come in, don't it? Seh dawg woulda feel like a one a him charge a come in, bro. A come through di gate. Then dat mi da seh, dawg, a same thing mi seh, yuh know. Why di shooter, dawg? Why di shooter never use? Yuh know, dawg, and mi a tell yuh seh, yuh see when di gate bust, yuh can tell dis, yuh know, bro. Anybody weh kill di dawg, yuh know, dawg know dem, yuh know. Amen. Di dawg vex right now, yuh know, dawg. Now show yuh a pre, dawg. Yuh realize up pon di road di dawg dead, bro. Di pipe deh. Why di shooter never tek pon dat side deh, dawg? Memba Garrison deh, have lane lane, yuh know. But what mi a tell yuh seh? Every shooter did come from di, come. Yuh see every shooter did walk pon di roadside, bro, dem woulda know who, dawg. Yuh see mi? Tek round di next side, bro. A somebody close to dat charge. No, no, show yuh a thing too, bro. 'Cause yuh see inna crime world, bro. Memba, yuh know, bro. Just like how growing up, bro, mi grandmother used to seh, 'cause wi nuh tell, nuh inform pon wiself, bro. But growing up, mi grandmother used to seh, "Thief nuh thief fi get ketch, bro." Same thing wid murderer, bro. Murderer nah go splash yuh bat fi get ketch. Yuh see it? So if mi a come fi yuh, bro, best believe seh, yo, when mi a come, mi waan know seh, yo, di way weh mi a tek come, it clear, and mi escape route, it clear, bro. So wi a go do, yuh a go do it smart if yuh get weh mi a seh, bro, 'cause yuh know weh yuh a do wrong. Yuh know yuh can go a jail fi it or yuh can lose yuh life. So no man nah go come fi yuh, bro, and nuh plan out dat one type a way. Nothing more than dog chewing. Yo, yuh see it, when yuh feel safe, bro. Bro, mi a gym, mi a fuck, I'm God, yuh know, man. Dog, when yuh feel safe, bro. And true wi come from garrison. And wi dog dem weh deh, wi foot full a machine, bro. And every man a tell yuh seh, "I want yuh, dog." Yo, I'm telling yuh this, mi dog, man, and mi a go tell yuh this tonight, bro. None a wi a nuh high inna di air. And Bullet nuh tell no bwoy move out a yuh way. Or seh, "A yuh mi a come for." Yuh see when dat fire yah drop, dead, mi dog, man. Dog, just inna him community, dog, and true, dog, know seh a bad people place, dog, feeling safe, bro. A one thing mi know, yuh know, bro. A long, a puppy dog, a puff and puppy dog time mi deh deal wid my thing, yuh know, bredda. Mi tell yuh this, bro. Yuh see weh mi learn out a this thing yah, bro? Yuh know, no face, no case. Second thing mi learn out a this. Ready anytime. Yuh see, yuh haffi know when fi play checkers. 'Cause if yuh see mi now, yuh nah see mi later. Yuh know how much youth lose dem life through a car drive past dem once, and it come mek it bounce back twice? Yo, bredda, mek mi tell yuh, mi a wish pon mi dem friend. A put a dog name dog, and mi tell yuh this, bro, mi can tell yuh fi a fact. No matter how much rifle and how much thing deh round, bredda. Yuh see, when time yuh nuh know wah clock a go strike yuh, wicked from when yuh know. 'Cause yuh see, when yuh know, Yeah, nothing nuh act like a nah look here. But yuh see, when yuh nuh know, it hard fi yuh prepare. But mi a tell yuh seh, Father God come to him. But mi nuh know how him nuh get di, like, him nuh tek di blessing, 'cause mi tell yuh seh, yo, mi show yuh too, bro. Yuh see, inna life, man. Di pastor woman seh when she did a pray fi him, him never did a receive di prayer. Bro, yo, wi know wi sins dem, mama. If yuh get weh mi a seh, wi know wi sins dem, bro. Wi know weh wi a answer for, bro. Mi tell yuh this, mi dog, man. Yuh see, when mi know seh mi a do wrong, bro, and mi know why mi a do it, yuh cyaan tell mi nothing, yuh know. No matter which God yuh waan know, yuh know, mi father, man. Yuh see it? Yo, yeah, prayer cyaan do nothing fi mi, yuh know, bro, 'cause every man sin is a different sin, yuh know. Alright, Bad Spin, look pon this now. Alright, look pon this, Zane. Remember, yuh know, bredda, God can talk to many people, yuh know, bredda, but, bredda, di heart weh wi have, some of us nah even receive it di right way, bro G, yuh see mi? 'Cause some a wi have some pride, bredda. Bredda, some a wi have, bredda. Bro, yuh see dat word deh weh dog call a while ago? Pride, bredda. Bro, mi show yuh a thing. Yuh see dem man yah get buss weh, bro. As a likkle ghetto youth inna di road, bro, wi hustle. And mi see dem man yah get some buss, bro, weh, bro, mi dying fi one a di opportunity dem weh dem youth yah get, bro. And dem get it and dem flush it down di drain, bro. Mi kill him, mi nah talk ill bout him, rest him soul in peace, bro. Splash all di liquor pon di ground before wi sip it too. But inna real life, mi kill a man, mi a tell yuh, bro. Yo, my dog, yuh haffi just know seh, yo, unfair game play twice. Yuh cyaan do fuckery inna dis a life, yuh nuh expect fuckery fi reach yuh, bro. Yuh see mi? And mi nah talk ill bout di dog, bro. Nah talk ill bout di dog, bro. But sometime, bro, atone fi wi sins dem, bro. Bro, listen to mi now, mi a tell unu a testimony, bro. First before di physical. Yeah, mama, di spiritual control di physical, man. Believe. Yo, mi tell unu a testimony, bro. Yuh see one, mi go pon a scene, yuh know. Yuh know, mi go pon a scene and when mi go seh boom and go. Mi waan first mek it, and my bredrin, him come like him nuh really know nothing. A good thing, him di heavier one. And mi a use one spin. And mi go seh boom and buck mi pillion, and mi go seh boom and rev one pon him. And run down pon him. Yuh see my second weh deh back a mi? A fling mi feel something fling mi a down, mi nuh even know. Bredda, shot and cyaan move, a run him run lef mi. Mi tell yuh dis. Police come and throw mi inna di back a di van, youth, and a next man tek up mi gun and start rinse out gunshot up di road. Half a mile in dem, mi nuh know nothing, never kill mi. TikTok. But watch this. Go inna di police van, bredda. Police dem tek mi up, throw mi inna van, a drive round wid mi. A mi reach public, bredda. Yo, one ting mi inna di back a di van a tell miself when di police dem a drive round, yuh know, bredda. Father God, if yuh mek mi live, never do badness again. Bro, mi, so when time mi push mi hand down mi throat and see seh mi nah bleed through mi mouth, a 2 weeks time mi realize seh a hospital mi deh and a beg dem fi discharge mi. Nah know seh a jail mi a go. Yuh see, from mi go a jail, badness turn up different now. Mi nuh memba nothing bout Father God. Yuh hear dat? Memba seh yuh get shot and yuh lose yuh life. Right? Mi a tell dem, bro, dem nah go know till dem inna life. Mi get gunshot inna mi back, bredda, and di ting glide come up inna mi back, come up right, crush three a di bone dem inna mi neck. Mek when mi turn mi neck, yuh hear it go crack. Yuh hear dat, bro? And when mi tell yuh dis, a gunshot do mi dat, and a good ting seh a di Glock mi gi him. Yuh see, anyhow mi did mek him lick mi out a dat 357 deh, I woulda deh yah. Might a inna mi back di man lick mi pon mi left 411. Shoulder bone, yuh know. Yo, 411. Mi a go seh dis to yuh, bredda. Mi a seh dis to yuh, bredda. Yuh see mi, bredda? Mi is a youth, bredda. Mi nuh really deh pon di social media dat much, but mi a go seh dis to everybody weh deh pon dis, bredda. Yuh see God, my youth, mi nuh give a fuck who nuh believe inna God, bredda, but yuh see God, my youth, God know who fi work through, bredda. And mi a seh dis, bredda, God did mek di whole a wi pon dis, bredda, a do some tings, bredda, and just fuck up wi life, bredda. Him allow wi fi do it, yuh know, bredda. But if him a save wi as individual, bredda, from certain stuff and wi nah accept it, weh yuh think a go happen, bredda? Yuh a go deh underground. Man done tell yuh, yuh know, bro. By, man done tell yuh, yuh know, charge him, him can only help who waan help demself, yuh know. Alright, bredda. See it deh. See it. See it deh, bredda. One ting. Yuh know weh mi waan seh to yuh? Impact. Yo, yeah, and Speng, mi nuh know if yuh ever go dis. Yuh ever a lay a wait karma? When yuh reach a level inna life now, weh yuh see di amount a bad weh yuh a do to out. Bro, yuh seh dat a while ago, now mi spliff drop. Mi show yuh a ting. Yuh seh dat word a karma, bro. Mi tell yuh dis, bro. Mi tell yuh earlier, bro, and fair game play twice, bro. Bro, yuh see ting, bro. Wi as human being, bro, as much as wi seh wi bad and wi dis, bro, yuh nuh charge it. And no matter how bad yuh waan be, yuh know, bro, when yuh do wrong, yuh nuh charge it, yuh siddung. Bro, yuh know right now, mi nuh go a road, dawg. Mi nuh can tell yuh when last mi enjoy one party, bro, because, yeah, Father God bless wi wid di gift a life. Father God bless wi wid di gift a life, and wi decide seh wi a go give in to di devil and be a fuckery. Bredda, mi declare dis inna Father God name. A old age a kill mi. No gunshot. Cause if mi get one and survive, mi know it hot. Mi know weh it can do to mi, turn inna handicap if yuh nuh move round and do tings. Mi can tell yuh dis. Mi did used to waan go fi man. Mi love go fi man, bredda. A money mi start pree, cause guess wah a gwaan? Yuh see when time karma lick yuh door, God bless di man weh have pity pon yuh, yuh see. Dat mi show yuh dis bloodclaat. Yuh see man weh get di last laugh, him turn up back a di gun now in front a it here. Dat mi a tell yuh, mi dawg.